Witam, witam, kochane dzieci. I te małe, i te średnie, i te duże. Przeczytam wam bajki z morałem. Nie z dowcipem, nie z kawałem, ale piękne bajki wierszowane z morałem. Bajka o pewnej krewetce. Pewna krewetka dni kiepskie miała i tak sobie rozmyślała. Jestem brzydka, jestem pewna, żadna ze mnie jest królewna. Krzywe nogi, tłuste boki i ten tyłek zbyt szeroki. Oczy małe, nos mam wielki, to nie wygląd jest modelki. Usta wąskie, zgryz jest krzywy, skóra jakbym wyszła dziś z pokrzywy. Nie pokażę się nikomu, ja nie wyjdę dzisiaj z domu. Po tygodniu jest odmiana. Nie ma już o sobie zdania, że jest brzydka, że paskudna. Wszystko było to ułuda, bo cyklicznie się jej zdarza, że swój urok tak podważa. Jaki morał z tego płynie? Każdy dzień zły kiedyś minie. A teraz, kochane dzieci, kolejna bajka, też z morałem. Bajka o skunksie i niedźwiedziu. Pewnego lasu niedźwiedź pilnował. Jego losem się przejmował, aby drewna nikt nie skradał, aby ognia nie podkładał, aby wilki nie szalały, aby zwierząt nie zjadały, aby rosły dobrze drzewa, nie zniszczyła je ulewa. Ani susza, ani wiatr, aby w nim nie było strat, aby ptaki w nim śpiewały, aby gniazda zakładały, aby las ten lata trwał, takie cele niedźwiedź miał. Las jest wielki, a ja sam? A mam kolegę, skunksa znam. On w tym lesie był od lat, ja mu ufam, jest jak brat. Najmę skunksa do pomocy, będzie mi pomagał w nocy. Kiedy ja przymrużę oczy, nikt skunksowi nie podskoczy. Skunks się chwalił, z kim kto jada. Wskazał w lesie wszystkich leni. Skąd się trawa tam zieleni? Uwierz, misiu, mam talenty, nie jak tamte złe przekręty. Ja ci wskażę słuszne cele, bo ja umiem aż tak wiele. Niedźwiedź wierzył w zapewnienia. Pozbył z lasu się jelenia, co skunksowi bruździł w głos. Spotkał innych też ten los. Tak pustoszył stan zwierzyny, choć nikt nie miał żadnej winy. Jaki morał z tego płynie? Nie zatrudniaj skunksa w lesie, bo po lesie smród rozniesie i zostaniesz skunksem sam, a nie taki miałeś plan. Ha, ha. A teraz wierszyk o kurze, co leczyła szczura. Przyszła kura leczyć szczura. O, źle wyglądasz, panie szczurze, koko. Widzę, masz problemy duże. Już po skórze widzę, szczurze, zaburzenia jakieś duże. Jesteś blady, oczka szkliste. To problemy oczywiste. Chyba włosy wypadają. Kury to się na tym znają. Pokaż język. Widzę plamy, tu chorobę jakąś mamy. Stoisz prosto, jesteś krzywy i masz oddech obrzydliwy, ząb zepsuty, śmierdzą stopy, masz ze zdrowiem ty kłopoty. Kura długo wyliczała, o swej wiedzy zapewniała. To twe życie wnet odmieni. Będziesz wdzięczny, daję słowo. Resztę życia spędzisz zdrowo. To specyfik jest wręcz boski. Znikną wszystkie twoje troski. Mam ostatnią sztukę. Bierz, chcę to kupić, również jesz. I wiewiórka oraz sowa. Ona chce być również zdrowa. Szczur jej oddał to, co miał. Chociaż kurę ledwo znał. Wziął pożyczkę u sąsiadki, od kolegi i od matki.
Chcesz być zdrowy, musisz dać każdą sumę, płać, płać, płać. Kura gratis dorzuciła, była jeszcze aż tak miła. Szczur zażywał, co mu dała, ale wcale to nie działa. Jeszcze gorzej szczur się czuł, specyfikiem tym się struł. Jaki morał z tego płynie? Nie wiesz, szczurze, zwykłej kurze, a pożyjesz znacznie dłużej. Kura na chorobach się nie znała, za to świetnie sprzedawała. A teraz bajeczka też z morałem o myszy, co kradnie i wynosi. Ha. W moim domu mieszka mysz i podkrada ciągle ryż. Po ziarenku go wynosi. Nie zapyta, nie poprosi. Ona myśli, że nie widzę, ale ja się myszą brzydzę. Nie, że żyję i chcę jeść, ale ja nie mogę znieść, że ja znoszę ciągle ryż, a go zjada jakaś mysz. Jak poprosi, to jej dam, z własnej woli dam jej sam, a nie w nocy, kiedy śpię, ona sobie ryż mój je. Chcę się dzielić z własnej woli, ona kradnie, zawsze boli. I nieważne, ile kradnie, bo tak robić jest nieładnie. Jesteś głodna? Poproś, proszę, to do stołu cię zaproszę. Poczęstuję tym, co mam, z własnej woli dam ci sam. Ha, jaki morał z tego płynie? Jak nie twoje, nie bierz, proszę, nawet jeśli warte grosze.